Assalamualaikum guys, ketemu lagi di channel kita 3M. Di video kali ini kita akan mereview atau unboxing ini ya, oven sama mixer. Hari ini kita bersama sepupu kita. Ini Adil, ini Rafa, collab sama Rafa Gaming ya. Collab lagi ya. Subscribe lagi ya. Subscribe lagi ya. Subscribe lagi ya. Subscribe lagi ya. Ya, sebelum kita buka ini, sebelum kita unboxingnya, jangan lupa like dulu, subscribe channel kita 3M ya. Hidupin juga loncengnya, follow juga Instagram kita 3M. Setelah itu kalian share video kalian ke teman-teman kalian. Setelah itu kalian komen video kita mau buat apa lagi yang kita selanjutnya. Kita tunggu 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Terima kasih guys karena kalian sudah subscribe channel 3M. Oh ya, ini kan udah dekat lebaran aja ya, lebaran Idul Adha. Iya, itu cocok buat emak-emak masak kue. Ini harus diborong emak-emak nih. Apalagi kalau diskon dikejar pasti. Pasti kok ada diskon. Mau semua ini milik saya. Iya. Langsung aja kita buka yang mixer aja. Mixer dulu yang kecil ya. Ini gak usah kita geser sini dulu. Nah, enggak, kita kasih ke tengah dulu. Kasih tengah dulu, guys. Ini misalnya kayak gini guys ya. Philips, nggak ada sponsor ya? Ya. Nggak di endorse ya? Di endorse oleh Philips. Kita buka mana tadi? Oh, nggak usah pakai gunting. Ini guys, dalamnya ada menu garansi, ada, dan ini dia mixernya, dan ini kayak gosok ada. Ini tempat untuk taruh mixernya guys. Iya. Ini cantik untuk coloknya, dan ini dia tempat ini tahu untuk apa? Ini untuk oles mentega, Phil. Ini tuh, ini yang bermutu. Mana ada juga dia? Tempat untuk garansi. Ini saya nggak tahu ini apa ya. Ini untuk komputernya. Dampak untuk aduk-aduknya nanti kan otomatis. Iya, nanti pencet nih. Dan ya, dibuka dulu nih. Ini dia guys. Ya itu. This is nya. Habis itu satu lagi mana tadi? Yang sama nanti taruh sini. Sama model bersihnya aja guys ya. Ada yang juga ada di sendoknya. Ya sendoknya buat dikasih ini. Jadi udah dikasih sendoknya, kita nggak perlu sendok set lengkap ya. Ada ini, tadi lupa lah sama ini ya. Ini ada dua yang buat ngaduk-ngaduk. Ini 1, 2, 3, 4 ya, kayaknya sama aja nih. Sama apa beda nih guys? Nggak tahu. Wah keren. Nih dari bawah pun kita bisa ngintip lagi nih. Nih ada 2 juga guys. Oh mungkin kalau satunya itu simpanannya guys. Iya kalau rusak atau apa gitu ya. Mungkin cadangannya, cadangan. Ya buat cadangan gitulah. Ya. Kalau mungkin aja besinya patah atau apa. Oke. Sebetulnya dapat ini ya, spatula tadi kayak spatula. Sekarang gitu tempat oles mentega. Oles. Dan ini kita singkirkan dulu guys ya. Kita taruh mana? Taruh sini. Taruh lagi kotak. Kita langsung aja taruh ke sana ya guys ya. Kita taruh pinggir dulu guys. Kita unboxing yang momen kita mana ya? Momen kita yang selanjutnya. Ini dah oven Victory. Nggak usah pakai gunting lah. Bisa nih, udah pro nih. Kayak mana lagi bukanya weh? Tahu. Gunting. Gunting coy. Bukan gacor. Satu lagi, 3 lagi nih.
coba. Ini kayaknya berat banget guys. Tidak bisa ditengok, diangkat ya. Ini kayaknya kebalik, ini kayaknya kebalik, ini kayaknya kebalik. Deh guys. Ini kebalik nih kayaknya. Ini kebalik. Guys, ini kita minta tolong dia. Angkat yuk. Sini, ini. Oh my shit. Wow. Wah, ada lagi promosi kompor. Ada. Ini ada itu kartu apa nih? Ini kayak ini ya, kayak gini guys tuh. Nih. Pokoknya nih kayak gini ya, kayak kaca gitu. Kartu petunjuk. Ini bisa dibuka. Mana bukanya, weh? Bukanya. Itu kunci. Kayak gini ya. Oh, gitu. Nah. Dalamnya dapat lagi apa nih? Oh, kayak piring-piring cantik guys. Oh, ini untuk itunya. Nah, ini apa nih? Apa nih? Apa? Jangan ditarik nih. Ini buat apa gitu nih? Kan ada juga tuh petunjuk ya. Nih, kok ada petunjuk? Ini untuk apa ya? Untuk aluminium oven. Oh, dari aluminium. Oh, untuk di atasnya. Untuk dibalik ini. Macam tuh ya? Iya guys, nih kayak ini. Oh, bukan ini. Itu dia kan, ginian. Kalau mau lihat nih di pause aja ya. Baca ini di pause video. Dah, kita pinggirin dulu. Dah. Tapi ini lumayan gede ya. Taruh lagi. Yang gede banget ini. Dah. Guys, sana dulu. Terus kita bawa ini di satu ini bisa nggak nih? Ada pusing. Oke. Sisi dulu. Kita berikan semua barang dulu. Oke guys, segitu dulu video kita kali ini. Nanti kapan-kapan kita buat lagi video-video yang baru-baru. Ya. Oke. Dan dulu ya, subscribe di sini. Komen juga ya, mau buat video apa, kita terima komen kalian semua. Ya, kita baca-bacain lah. Kita bacain lah kok kalian komen. Yang topping itu atau apaan? Yang Mau buat jangan sampai salah pilih. Ya, gitulah. Contohnya kayak gitulah. Share juga video ini ke teman-teman. Atau enggak kalian. challenge apa lagi gitu. Iya, yang challenge Samyang kayak video pertama 3M ya. Ya sama video yang keberapa sih ya? Udah Yang ketiga. yang ketiga. Share juga video ini ke teman-teman kalian supaya kita lebih semangat upload videonya. Jangan lupa subscribe juga. Rafa S dan 3M. Rafa S dan 3M ya. Subscribe ya. Di momen kali ini dari 3M dan Rafa S Gaming mengucapkan selamat Hari Raya Idul Adha. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Guys, dadah. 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 Dadah.